Horas. Jumpa muse dohot au Joni Joshua Simanjuntak, sayang mami papi forever selamanya do you do. Gabe taringot au angka goar-goar ni Facebook na jolo ate. Adong ibaen Cipudan baru, sayang mami baru. Adong muse dibaen Napits baru, jait kan, mambaen na 70, Napits, mambaen jait, mambaen Panjaitan, jait, mambaen Simanjuntak, Joentaks. Baru mambaen, adong muse dibaen Simanjuntak Parholong, Silitonga Parholong, baru parpiso lempar na so ihapantik, inna ate. Marmacam ma i. Ima taringot tusi. Jadi amang inang, au nuaeng markameja au ate. Wah, tapak-tapak puang. Ai boto hamu do makana markameja au. Na itukur umakku do na arsinen i. I do, au pe heran. Jadi hujungkon ma umakku kan. Ai masa i tor ho ma kameja di au ningku. Ai tor ro umakku. Toe ma i to, na manarik-tarik tarikat do au na arsinen i, inna. Jadi na manarik-tarik tarikat do umakku. Makana adong kameja on. Iya. Itu lagi situ ya. Jadi masuk ma hita tu tentang topikta di bagasan sadari on. Guys. Jadi asa huceritahon ma jo tu hamu taringot tu dakdanak na bisuk, dakdanak na pabisukku. Jadi sala do hape pabisukku dakdanak jala pamalohu. I do. Jadi adong ma di sada huta dakdanak, sada keluarga ingkon ma. Jadi keluarga on adong gellengna nga marumur sataon. I do tong kan, sataon. Alai dakdanak on nga bisuk, nga malo. I do. Jadi nga boi mangkatai. Jadi molo lewat angka parpolnak sian jolo jabu ni dakdanak on, pas mangan dakdanak on, nga manggorai dakdanak on. Tua, mangan. Inna. Molo pas mangan dakdanak on kan, tua, mangan. Inna. Molo pas adong antong angka lewat angka songon i. Jadi nga iboto dakdanak on tata krama, kesopanan, nga iboto dakdanak on be. Jadi amang inang, di sada tingki ro ma tulang ni dakdanak on di tonga borngin. Ala naeng marpesta halak tulangna on kan. Jadi ro ma antong tulang ni dakdanak on. Ndada molo ro angka tondong tonga borngin, repot do sude. I do kan, repot ma antong. Lage, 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 ai dia do angka cocok, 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 nah, sian angka ribut ma antong sude kan. Ala ribut, dungu ma dakdanak on. I do, jadi dungu ma dakdanak on kan. Jadi anggo halak tulangna on nga hundul be di ruang tamu dohot bapak ni dakdanak on. I do tong kan. Jadi ala tangis dakdanak on, ro ma tulang ni dakdanak on. Inna ma boti. Ai boasa tangis ucok i, inna. Anak pertama siangkangan ni, siangkangan dope tong dakdanak on kan. Ai bere jo, ai tangis bere, inna. Paminum hamu jo ito, inna. Patarus, inna. Memang dakdanak on manusu dope deba, holan i dope, holan i do kelemahan ni dakdanak on. I do hasolomanna ningku ma, ndang kelemahan, hasolomanna. Jadi manusu dope tong dakdanak on, nga sataon, nga boi mangkatai kan. Pasusu hamu jo ito bere, sai tangis, inna tong kan. Jadi ro ma umak ni dakdanak on. Ibuat ma dakdanak on tu tonga. Sambil ma naeng dipatarus ma tong kan. Datang tulang, datang tulang, inna ma tong kan. Ai molo saonnari do masa ala tangis dakdanak, ilean hape, molo na jolo daong. Molo na jolo tong tangis, biasa ipatarus, i do tong kan. Nga ro tulang, nga ro tulang, unang tangis, unang tangis. Sambil ma deba ipatarus inanta on, nga dibuka inanta on be, naeng patarus tu si ucok on kan. Ai boto hamu do amang inang, sebelum so minum dakdanak on, dipasangap tulangna. Sebelum so minum, iboto hamu do, naeng minum, naeng manusu nama tong dakdanak on. Iboto hamu do aha didok dakdanak on tu tulangna i? Minum hita tulang, inna. Iyo, minum hita tulang, inna. Ba, bayangkon hamu ma. I ma ala ni malo ni dakdanak on. I, ai sian na biasa tong kan, nga diboto dakdanak on tata krama. Tua, mangan, inna. Jadi pas naeng minum ma tong dakdanak on kan, naeng manusu nama sian umakna on. Tor ro ma deba dakdanak on. Minum hita tulang, inna. I do na malo. Bisuk, pamalohu, pabisukku, dipasangap tulangna. Iyo, jadi au pemikiranku, otak ni do huboto cerita i, alai pemikiranku, boha ma roha ni tulangna i satingki i na didok ni dakdanak i, minum hita tulang. Ai didok tulangna i do nuaeng i jolo na sambil didok, olo bere, menjolenna boti. Olo bere. Ai do, sebelum naeng manusu dakdanak i, Minum hita tu langit, inna dakdanak i. Ai memang marmasa ma ate. Ima jo cerita na boi tapasahat au di bagasan cerita on. Tetap semangat. Semangat terus. Unang galau ate. Amang dohot dainang, ini sekedar hiburan buat kita semua. Jadi tu angka jomblo pe, molo hera merasa galau hian hamu, unang pola. On ma tongtong hamu angka video on. Nga pasti mengkel hamu da. Tu angka anak boru, angka jomblo pe bah. Ate. Ai, cet, cet, cet. Oke, horas. Mauliate. Dohot au Jani Joshua Simanjuntak, Cayang Mami Papi, forever do you do selamanya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe sebanyak-banyaknya channel YouTube ini supaya berkembang. Mauliate. Oke ma da. Horas.